Setelah bertahun-tahun menyepi dari dunia hiburan, nama Nazim Othman kembali bergema dalam diam yang perlahan retak. Seorang lelaki yang dahulunya menjadi simbol ketampanan, bakat dan kelembutan dalam industri seni tanah air, kini muncul semula bukan dengan lakonan yang gah di layar, tetapi dengan kisah benar yang menggoncang perasaan sesiapapun yang pernah mengenalinya. Nazim bukan sekadar pelakon. Dia adalah figura yang menyimpan 1000 kisah yang tak terucap, seolah-olah hidupnya adalah skrip yang dalam era glamor yang sering menyembunyikan realiti, Nazim memilih untuk menyepi. Diamnya bukan karena lupa dunia, tetapi karena dunia sendiri seakan terlupa bahwa seorang manusia juga boleh patah bukan di luar, tetapi perlahan-lahan dari dalam. Bertahun-tahun dia menanggung kesakitan tanpa suara, sambil terus memaparkan senyuman dalam setiap gambar dan acara. Ramai menyangka dia sedang menikmati kehidupan hakikatnya, tubuhnya sedang berperang. Nazim mendedahkan bahwa tubuhnya kini semakin lemah, dihimpit oleh pelbagai masalah kesehatan yang tidak diumumkan sebelum ini. Penyakit datang satu demi satu, seakan-akan menguji bukan sahaja kekuatan fisikal, tetapi juga keteguhan jiwanya. Dalam satu temu bual yang penuh emosi, beliau menyatakan, "Saya diam bukan karena saya tidak mahu bercerita, tetapi karena saya sendiri tidak tahu bagaimana untuk mula." Kalimat itu menusuk ke dalam jiwa ramai yang mendengar. Ia bukan hanya pengakuan, tetapi jeritan dari seseorang yang terlalu lama menyimpan segalanya sendirian. Dalam dunia yang cepat lupa dan pantas menghukum, Nazim tetap berdiri walau tidak sekuat dahulu. Dia tidak menyalahkan sesiapa, tidak meminta simpati, sebaliknya membuka kisahnya sebagai bentuk pengajaran. Dalam tubuh yang mula rapuh, jiwanya masih utuh. Dia tidak hanya berkongsi tentang penyakitnya, tetapi juga tentang kerinduan terhadap kehidupan yang tenang, terhadap seni yang pernah menjadi jiwanya, dan terhadap manusia-manusia yang pernah dia cinta. Kesakitan yang ditanggung Nazim bukan hanya fisikal. Ia juga emosional, hilang sahabat, hilang cinta, hilang identiti. Tetapi daripada kehancuran itu, lahirlah seorang lelaki baru lebih tenang, lebih pasrah, namun tidak pernah menyerah. Dia masih percaya bahwa setiap detik kehidupan, walaupun penuh air mata, tetap mempunyai makna. "Saya redha, tetapi itu tidak bermakna saya berhenti berharap," katanya dengan mata yang berkaca. Nazim Othman bukan lagi sekadar pelakon kacak yang mencuri hati ramai di kaca TV. Dia kini adalah simbol ketabahan, ikon seorang manusia yang pernah berada di puncak, lalu jatuh tanpa siapa tahu, dan kini perlahan-lahan mendaki semula dengan harapan yang kecil tetapi tidak pernah padam. Setiap patah perkataan yang keluar dari mulutnya kini syarat dengan makna. Dia bercakap dengan kejujuran, bukan untuk meraih perhatian, tetapi untuk melepaskan beban yang selama ini mengikat jiwanya. Peminatnya mungkin tidak lagi seramai dahulu, tawaran mungkin tidak selimpah dulu, tetapi Nazim tidak menyesal. Katanya, "Saya mungkin tidak lagi menjadi bintang, tetapi saya masih manusia." Dan kata-kata itu cukup untuk mengingatkan kita bahwa di sebalik wajah selebriti, ada jiwa yang rapuh, ada tubuh yang luka, dan ada hati yang hanya ingin difahami. Dalam masyarakat yang memuja kesempurnaan, kisah Nazim adalah tamparan lembut, tetapi tajam bahwa kesempurnaan itu ilusi dan penderitaan itu nyata. Dia memilih untuk tidak lagi bersembunyi di sebalik senyuman palsu. Dia kini berbicara, perlahan tetapi penuh isi, tentang perjuangan, tentang kehilangan, tentang iman, dan tentang harapan. Nazim Othman telah membuka satu lembaran baru dalam hidupnya, bukan dengan glamor, tetapi dengan keberanian yang luar biasa. Ketika Nazim melangkah keluar dari rumah, buat pertama kali selepas berbulan-bulan hanya terperap dalam bilik yang sunyi, dunia terasa asing. Cahaya matahari menampar lembut kulit wajahnya yang pucat, seolah-olah bertanya, "Masihkah kamu di sini?" Langkah kakinya lambat, seakan-akan setiap inci bumi ini perlu dikenali semula. Dia berhenti sejenak di tepi sebuah kedai kopi kecil, tempat yang dahulunya menjadi persinggahannya setiap pagi sebelum ke lokasi penggambaran. Dulu, pemilik kedai akan tersenyum dan berkata, "Kopi Nazim macam biasa ya?"
Kini tiada siapa mengenalinya lagi. Dinding kedai itu tetap sama, tetapi waktu telah merubah segalanya. Nazim duduk di bangku kayu usang, yang pernah menjadi tempat dia menunggu skrip baru. Tangannya perlahan-lahan membelai permukaan meja, mencari ingatan lama. Suasana di sekeliling berjalan pantas, tetapi dalam kepalanya, semuanya bergerak perlahan. Bau kopi, bunyi daun jatuh, suara anak kecil menangis di kejauhan, semuanya menyatu dalam satu irama yang membuatkan dia terasa hidup. Meskipun tubuhnya sakit, dia tidak lagi bercakap banyak, tetapi matanya sentiasa bercerita. Satu ketika, seorang peminat kecil menghampirinya. Budak lelaki itu tidak tahu namanya, hanya berkata, "Pak Cikni pernah keluar TV kan? Saya pernah tengok masa saya kecil." Nazim hanya tersenyum, dan dalam senyuman itu ada berjuta rasa. Ya, dia pernah menjadi sebahagian dari dunia ramai. Kini dia bukan lagi wajah utama, tetapi mungkin dia sedang memainkan watak terpenting dirinya sendiri. Setiap pagi, Nazim akan menyiram pokok bunga kecil di balkoni rumahnya. Dahulu, dia tidak peduli tentang tanaman. Tapi sejak tubuhnya mula melemah, dia mula melihat hidup dalam bentuk yang paling asas. Daun yang tumbuh semula, ranting yang patah, tetapi hidup kembali, semuanya menjadi simbol. Dia bercakap dengan pokok-pokoknya, bukan karena kesunyian semata, tetapi karena hanya mereka yang tidak menuntut jawaban. Dia berkata, "Kamu tak kisah kalau aku diam kan?" Dan dedaunan hanya bergoyang perlahan, seperti memahami. Ada hari-hari Nazim hanya duduk menghadap tingkap, menonton langit berubah warna. Dia pernah berkata pada dirinya sendiri, "Hari ini langit biru, mungkin esok gelap, tapi aku masih ada hari ini." Ubat-ubatan yang dia perlu ambil kini menghiasi meja tidurnya, tersusun rapi seperti barisan tentara yang menjaga benteng terakhir. Setiap pil bukan hanya bahan kimia, ia adalah simbol perjuangan. Suatu malam, dia menemui sekeping surat lama tulisan tangannya sendiri, ditulis ketika berada di puncak kerjaya. Dalam surat itu, dia mencoret, "Aku takut hilang, takut menjadi tiada siapa, tapi lebih aku takut menjadi sesuatu yang palsu." Dan kini, setelah semua hilang, ketakutan itu tidak lagi ada. Dia tidak lagi palsu. Dia adalah Nazim, dalam bentuknya yang paling jujur. Kadang-kadang dia berjalan ke masjid berhampiran, hanya untuk duduk di sudut sunyi, mendengar suara azan yang menenangkan. Di situ, dia tidak perlu menjadi sesiapa, tiada kamera, tiada peminat, hanya dia dan Tuhan. Dia belajar menerima bahwa bukan semua kehilangan itu buruk. Ada kehilangan yang membawa kita pulang ke asal. Setiap perbualan yang dia jalani kini walaupun ringkas penuh makna. Bila ditanya, "Apa kabar?" dia tidak lagi menjawab dengan klise. Sebaliknya, dia berkata, "Masih di sini, masih belajar." Dia tidak mengaku kuat, tetapi dia juga tidak mengaku kalah. Dalam diamnya, ada kekuatan yang tidak mampu diukur. Dalam kelemahannya, ada keindahan yang jarang ditemui. Dalam sebuah temu bual radio, apabila ditanya apakah yang paling dia rindui, Nazim terdiam agak lama. Kemudian dia menjawab, "Saya rindukan diri saya yang dulu, tetapi saya sedang belajar mencintai diri saya yang sekarang." Kata-kata itu membuatkan penyampai radio terdiam, dan pendengar menitiskan air mata. Bukan karena kasihan, tetapi karena mereka memahami, karena mereka juga pernah berasa seperti itu. Nazim Othman kini bukan sahaja kisah seorang selebriti yang jatuh sakit, tetapi dia adalah refleksi kehidupan itu sendiri. Kehidupan yang tidak pernah lurus, tetapi selalu membawa kita ke tempat yang kita tidak jangka. Dia berjalan perlahan, tetapi setiap langkahnya berisi doa. Dia tidak lagi mengejar spotlight, tetapi sinar yang datang dari dalam. Orang ramai yang dulu mengenalinya sebagai pelakon, kini mengenalnya sebagai manusia. Mereka menulis surat, meninggalkan message, mendoakan, dan walaupun dia jarang membalas, dia membaca semuanya. Dia pernah menulis di jurnalnya, "Aku tidak minta difahami oleh semua orang. Cukuplah jika ada satu hati yang faham aku sepenuhnya." Kini, bila malam datang dan tubuhnya terasa berat, Nazim akan duduk di ruang tamu dengan lampu suram,
menyalakan lilin kecil. Dia akan melihat nyalaan itu, kecil tetapi tabah. Sama seperti dirinya, di sekelilingnya hanya sunyi. Tapi dalam sunyi itu ada kisah. Ada detak jantung yang tidak berhenti walaupun perlahan. Ada nafas yang masih menghembus walaupun tersekat. Dan seperti lilin itu, walau kecil dan senyap, tetap menyala. Pada suatu pagi yang tampak biasa, Nazim menerima sepucuk surat tanpa nama. Sampulnya berwarna kelabu, usang, dengan bau yang aneh seperti wangi tanah selepas hujan pertama musim luruh. Tiada kop rasmi, tiada alamat pengirim, hanya namanya ditulis di depan. Dengan tulisan tangan halus, bergetar sedikit, seperti datang dari seseorang yang telah lama memendam sesuatu. Dia membuka surat itu dengan jari yang menggigil. Dalamnya hanya ada satu kalimat, ditulis dengan dakwat hitam, "Jangan biarkan mereka menulis semula siapa kau sebenarnya." Nazim membacanya berulang kali. Setiap kali dibaca, kalimat itu seolah-olah berubah nada. Kadang seperti amaran, kadang seperti rintihan. Dia tidak tahu siapa mereka. Dan mengapa seseorang sanggup menghantar nota sebegitu, tetapi sesuatu dalam dirinya terasa terganggu. Sejak hari itu, dia mula merasa seolah-olah sedang diperhatikan. Bukan oleh kamera, bukan oleh peminat, tetapi oleh sesuatu yang tidak kelihatan. Ketika berjalan ke kedai runcit, dia merasa bayang-bayang mengikuti langkahnya. Bila dia menoleh, hanya kosong. Bila dia bercakap dengan jiran, mereka seakan berhati-hati, seperti menyimpan rahasia yang tidak boleh dikongsi. Dunia sekitarnya perlahan-lahan berubah bukan secara fisikal, tetapi dalam rasa. Nazim mula menggali semula diari lamanya. Diari yang dia tinggalkan bertahun lamanya, ketika semuanya masih bersinar dan gembira. Dalam salah satu halaman yang hampir koyak, dia menemui nama yang telah lama dilupakan. Arif. Nama itu terbiar di situ, tanpa konteks, tanpa penjelasan. Tetapi ketika melihatnya, jantungnya berdetak lebih kencang. Ada sesuatu tentang nama itu, sesuatu yang telah dia kunci jauh dalam ingatan. Mungkin seorang kawan lama, mungkin lebih daripada itu. Tapi kenapa sekarang? Kenapa setelah bertahun-tahun? Dan kenapa dia tak dapat mengingat wajahnya? Dia coba mencari maklumat tentang Arif melalui telepon, melalui media sosial. Tetapi semua usaha buntu. Seolah-olah nama itu tidak pernah wujud atau sengaja dipadamkan. Dalam senyap, dia mula mencatat mimpi-mimpinya, dan dalam hampir setiap mimpi, ada sosok lelaki berdiri jauh di tepi gaung, membelakanginya. Sosok itu tidak pernah berkata apa-apa. Hanya berdiri, kadang-kadang mengangkat tangan, seakan melambai. Tetapi wajahnya sentiasa samar. Nazim semakin banyak menghabiskan masa di bilik gelap rumahnya, di mana dia menyimpan kotak-kotak kenangan, foto-foto lama, potongan skrip yang tak pernah dilakonkan, hadiah-hadiah daripada peminat, dan satu kotak kecil tanpa label. Kotak itu terkunci. Tidak seperti yang lain. Dia sendiri tidak tahu bila dia menyimpannya, atau kenapa. Tapi kini kotak itu seolah memanggil. Setiap malam, dia akan duduk di hadapan kotak itu, menatapnya. Tangannya berkali-kali coba membuka, tetapi selalu berhenti di tengah jalan. Ada ketakutan yang tidak dia fahami, seolah-olah membuka kotak itu bermaksud melepaskan sesuatu yang telah lama dia sembunyikan bahkan dari dirinya sendiri. Sementara itu, surat tanpa nama tidak berhenti datang. Masing-masing membawa potongan-potongan kata, seakan-akan serpihan puisi atau kod yang harus dirungkai. Ada yang tidak akan terlupakan, walaupun kamu coba lupakan. Ingat rumah dengan dinding biru? Kenapa kamu tinggalkan mereka? Nazim mula merasa dirinya sedang ditarik ke dalam satu permainan yang dia tidak pernah daftar. Atau mungkin dia pernah, tapi telah lupa. Orang di sekeliling mula menjauh. Teman lama tidak membalas message. Pengurus lamanya tiba-tiba menukar nombor. Wartawan yang dulu selalu mengejarnya kini diam. Bahkan peminat-peminatnya di media sosial mula bertanya dalam nada cemas, "Nazim, kamu oke? Kenapa semua gambar lama hilang? Kenapa profil kamu berubah setiap hari?" Dia sendiri tidak menyadari bahwa laman profilnya diubah.
Foto lama digantikan dengan gambar yang dia tidak pernah muat naik. Wajahnya kelihatan asing, seperti versi dirinya dari dunia yang lain. Bahkan kapsian-kapsian dalam gambar seolah ditulis oleh orang lain. Bila dia coba padam, semuanya kembali semula esok hari. Nazim tidak tahu apakah ini permainan psikologi, penyakit memori, atau sesuatu yang lebih gelap. Tetapi satu perkara dia yakin. Sesuatu sedang coba membongkar masa silamnya, dan dia tidak pasti apakah dia bersedia untuk menghadapinya. Suatu malam, ketika hujan turun lebat, dia menerima panggilan daripada nomor tidak dikenali. Dia hampir tidak mahu mengangkat, tetapi hati kecilnya mendesak. Bila dia jawab, hanya ada suara nafas, berat, dalam. Kemudian suara itu berkata perlahan, "Kau belum selamat, Nazim." Dan ini baru bermula. Hujan turun tanpa henti sepanjang malam. Langit seperti enggan melepaskan amarahnya. Di dalam rumah kecil itu, Nazim duduk menghadap jendela yang basah oleh embun dan titik air. Tangan kirinya menggenggam surat terbaru kertas lusuh berbau tanah, tertulis hanya 3 patah perkataan. Balik sebelum gelap. Nazim tidak tahu harus percaya atau tidak. Apakah ini mainan minda? Apakah ada orang yang sedang mencatur hidupnya dari balik bayang-bayang? Atau apakah ini panggilan dari dirinya sendiri yang pernah dia tinggalkan jauh di belakang? Keesokan paginya, dia berkemas. Tidak banyak yang dibawa. Hanya 1 beg kecil, sebotol ubat, dan kotak terkunci yang kini digenggamnya seperti nyawa kedua. Tidak ada nota yang ditinggalkan. Tidak ada pesanan. Rumah itu dia biarkan terbuka. Langkahnya perlahan, tapi pasti, menuju ke sebuah tempat yang entah mengapa terasa sangat dikenal, walaupun dia sendiri tidak pasti dia pernah ke sana atau tidak. Dia menaiki kereta api yang sudah tua. Tempat duduk berbau besi karat dan kusyen usang. Tidak ramai penumpang. Seorang lelaki tua tidur di hujung gerabak. Seorang wanita muda memeluk bayinya erat, menyanyi lagu yang nadanya seperti pernah Nazim dengar dalam mimpi. Di luar, lanskap berlalu cepat. Pokok-pokok kering, sawah kosong, rumah-rumah usang semua kelihatan seperti bayang ingatan yang kabur, seperti kepingan film lama yang rosak. Stesen terakhir bernama Rimba Tua. Nama itu tidak tercatat dalam peta manapun, tetapi konduktor tidak terkejut ketika Nazim menyebutnya. Lelaki tua itu hanya mengangguk perlahan dan berkata, "Ramai yang datang ke sana, tapi tak ramai yang pulang." Nazim tidak menjawab. Hatinya bergetar, tetapi dia tidak tahu kerana apa. Takut? Rindu? Atau sesuatu yang lebih dalam? Sesuatu yang belum pernah diberi nama? Dari stesen, dia berjalan kaki menyusuri jalan berbatu, diapit pohon-pohon tua yang seolah-olah berbisik. Matahari tidak lagi kelihatan. Kabus mula turun perlahan, di kejauhan, sebuah rumah berdinding biru muncul dari balik kabut, berdiri sunyi seperti menunggu sesuatu. Atau seseorang. Nazim berdiri lama di depan pagar kayu yang reput. Rumah itu, dia pernah ke sini. Tapi bila? Dengan siapa? Pintu rumah tidak berkunci. Dia menolak perlahan, dan bunyi engsel berkeriuk menyambutnya seperti jeritan lama yang baru dibebaskan. Di dalam, segalanya masih utuh seolah-olah ditinggalkan semalam. Di sudut ruang tamu, ada potret dirinya, tapi bukan gambar yang dia ingat pernah ambil. Wajahnya dalam foto itu lebih kurus, matanya kosong, dan senyumannya tidak sampai ke pipi. Dia menaiki tangga. Langkahnya bergema dalam rumah yang sunyi. Setiap anak tangga seperti mengingatkan dia sesuatu, tapi ingatan itu hanya datang dalam bentuk bayang serpihan tawa, suara tangisan, bisikan seseorang memanggil namanya. Di hujung lorong atas, ada sebuah bilik yang pintunya separuh terbuka. Di dalamnya hanya ada sebuah katil kecil, meja tulis, dan satu cermin besar yang digantung menghadap tingkap. Nazim melangkah masuk, dan tiba-tiba semuanya terasa perlahan. Dia berdiri di depan cermin. Namun, yang dia lihat bukan dirinya sekarang. Di dalam cermin, dia melihat Arif bukan bayangan dirinya, tapi sosok lelaki lain berdiri diam, menatap balik padanya. Wajahnya seperti pernah dikenal,
tapi tak pernah disedari. Mata Arif berkaca, dan dia mengangguk perlahan, perlahan sekali, seakan berkata, "Akhirnya kau datang." Nazim membuka kotak terkunci yang selama ini dibawanya. Di dalamnya bukan barang, bukan surat, tapi sebuah kaset mini. Labelnya kabur, tetapi dia dapat membaca tulisan lama itu, temu terakhir 11 Oktober. Tanggal itu adalah hari dia menghilang dari semua media sosial bertahun dahulu. Hari di mana dia memutus semua hubungan. Hari yang dia sendiri tidak dapat ingat apa sebenarnya terjadi. Tiba-tiba, bunyi lagu berkumandang dari bilik bawah. Lagu yang dinyanyikan oleh wanita muda di kereta api pagi tadi. Nazim turun semula perlahan-lahan. Tapi ketika dia sampai ke bawah, rumah itu kosong. Lagu itu masih bermain, tetapi tidak ada radio. Tidak ada pembesar suara. Cuma lilin kecil di meja tengah yang menyala, dan sebuah gambar bingkai lama, gambar Arif dan dia, berdiri di depan rumah biru ini, tersenyum, seolah-olah mereka tidak pernah terpisah. Nazim duduk perlahan. Matanya tak lepas dari gambar itu. Di luar, hujan mulai turun. Tapi kali ini tidak lebat. Hanya gerimis halus seperti peluh masa silam yang menitis perlahan. Dan kemudian, suara langkah datang dari belakang. Nazim tidak berpaling. Tiada siapa tahu apa yang berlaku selepas itu. Rumah biru itu kekal berdiri. Namun tiada siapa pernah melihat sesiapa keluar. Ada yang kata dia kembali ke dunia sebenar. Ada yang percaya dia terperangkap dalam kenangan yang tak pernah selesai. Atau mungkin dia akhirnya bertemu dengan dirinya yang sebenar.